kai sengolo kai belai kai time ke save layo gaवन bagai ang गोबां ना गलाक short खालायनाय खालायनाय आसु kolok खालाय गलाक फादि आं बाइबेल स्टाडि खायनायनि सिगां केस हुरिनाय मोथांनाय जिसु ननो खुलुमै हामबाय मारुओ नों जोंनो मोथांमानि जोंनो फियकमानि जोंनो दागिमानि निनि कगनो संकिसि सावान सुकनाय नोंसे जोंनो तुइजुलि नोंसे जोंनो गाइड खायदि लिड खायदि ननो याफारो पुइलानसि पाइथाक जरा नों अ टाइम नों बेवहार खायदि सारेन्डार खायो आनि सिमानि चुकमानि करै गोथार जिसु निनि मुंबाय सानो आमेन आसले जों सिनि देबुसन बाइबेल न जदि नायखांखाय जों कायसाखाय ngै मानो बाइबेल रिडिं परि माने बाइबेल न परिनाय माने दा ओंखाय ताइ कैसा जोंनि मानो memorizing the word of God kai toni kokno muitu khlai mani sini bokrok bisingot langai abono store khlai mani memorizing reading memorizing study katai kaisa ngi mano study a chaptero bahai ke kok sajaka sabo saka bahai kha bot time sajaka study khlai mani जों ताइ कैसा जों एलेमबाग न कगनो नायखाय जों नुमा हांखाय मेडिटेशन डीपली आपनो तुई खोरै नाय माने आबनो खरसाउई नाय माने बिसिंगो तामो टं आबनो नाय माने ओंखानो बाइबेल स्टाडि बा देबुसन आं साना मुसुमा हांखाय जों जेफ्रो जों बाइबेल स्टाडि जों खालायो आफ्रो जे चैप्टार बानो बा जे पैराग्राफ नों पढ़ियो आफ्रो आरो काई तो न तुई कक सामातो तंग नों मानाय तुगनाय देयर इज एनी मेंशन अबाउट गॉड काई तो न तुई खुरसाउई सामाने कक थाय आरो तो तंग गतायबो जों नुगै मानो आरो कमन दागि मानि जों आ एलेमबाग न जेफ्रो जों नायखांखाय जों आबो मानाय समनाय आरो सिनि खलाय दैसनो दागि मा तो तंग कैसे जों नुखा जे काई तो न तुई आरो सासा ताइ कैसे हंखाय आरो दागि मानि जिनिस तो तंग ओंखाय ताइबो जों आबो चेरि नाय थांखाय प्रमिस काई तोर जों आरो कक रनाय हनै कक मानि आ प्रमिस जिनिस आरो तो तंग ओंखाय आ जे चैप्टर बा जे नोंगा पैराग्राफ जे स्टाडि खालायो समसक न तुई सासा समसक न तुई आरो सादा सा आवो जों नायसमना नांगौ ओंखा ताइ कैसेखाय टु ओबे आंगाबो नाय माने उलो आरो आनि खाना जानाय कक खाना जानाय तो तंग एनिथिं टु ओबे आरो आनि पार्सनेल व्यक्तिगत भाबे आरो सोरंगै कक खानानानै तोर तंग आवो जों नायसमना नांगौ ओंखाय ताइ कैसे साना मोजां ओंखाय एग्जाम्पल टु फलो माने आबनो तुई आनि जीवनो आबो फलो खायनानि आम तुई तो तंग गावन बागै आं तिनि नरबाय जास्ट कयेकटा किसा कक सालायनो मोजां माखाय सिनि थीम बेस अबनो आं सानाय मोजां माखाय अर 100 सामनि 148 सामनि 148 एकनि सिमि सानि सिमि आं परि थानाय अर सोंनु माने हायुं बाय न खायुं न काई तोर न लबनानि दागि मानि अरनि हेडिंग ओ सोंनु मांखाय हायुं बाय न खायुं न काई तो न लबनानि दागि मानि ओंखा आं न साइन सामाने आबोनि बिसिंगरो अ जे हेडिंग ओ न सोंनु खाजे कमन दागि मानि आं न साका काई तो न तुई सामा तो तंग कमन तो तुई तो तंग प्रमिस तुई तो तंग समसक सिन न तुई तो तंग obedience खालायजनाय तो तंग का आवनि बिजों जों आबोनि हेडिंग ओ जों ताम नुखा हंखाय जों दागि मानि जों नुखा कमन टु डू खालायनायनि बागै दागि मानि सोब्रें न लबदि अमो रिक्वेस्ट यादो ओ प्रमिस बबुया नरक सोब्रें न लबदि हंखाय ओ एलेमबांनि कक थाय हंखाय बेबाग न काई तोनि फला बाय कबुलै सैजाग मानि
Obo kaham no kaham hini phunugo hamiana hamiani phunugo. Engka aboni bagai subrayung no lob di hingkai oro kai tor no tu toi ti to tong hingkai kai tor bo sak no sama tongo norok subrayung no lob di. Tarmane no seng kai to no lob mani aba will of God kaisa kai to ni ichha. Je pro seng subrayung no lob kha hingkai seng obedience seng mani kelayo kok khana mani kelaita. Kai tor to dagi khar nung lob di hi saka. Je pro nung lob mani chengkha. Afro kai you are obeying the word of God. Nengkai to ni kok no kok khana kata. Engkai seng je pro kai tor no lob ya hengkai. Kai to no lob saya jodi nengkai jongkai. Singapore disobedient nengkai jongmani kelayo. Engkau ni bagai phaji tini no phungo obonang sanamu sunggo norok oro sengnungmani hengkai norok sobraying no resamung ketal bai resab di ni saw. Ang jora-jora ni bekau kai to ni bekha phayani khau kok sapayo. Kunyo seng kai to sesno dagi jongo resamung ketal bai resab di lob di ni saka hengkai. Seng tam ni bagai resamung ketal kompos ro khlai kai to no lobe tongai ba. Seng lob nai. Hengkai seng resamung ketal bai lob di ni je probo samano seng joni na asam no practice khaja hengkai. We are obeying the word of God. Kai to ni kok no seng khnamani kelayo. Engkau ni bai sini bo songrok ba sini do pharok. Phaji kai tor seno je samani asamung no seng khlai lene. Engkai bom hai borok ba bom ti jinis kai to no lob di ni or dagi. Subreng no lob di chukhawa tongui norok subreng no lob di. Sengoro nung ma hengkai chukhawa sabo tong heaven. Seng chukna hano tam sanai theologically tinta bage ba khlayo. Kaisa hengkai sini je saka dorop tok saro birmani obo kaisa. Tai kaisa hengkai sumui rok saltal. Tai kaisa seng jotoni kusugo seno explanation sengu kai elembak no tongabo. Mana aba dwelling place of God. Kai tor asukmani jaga. Hengkai tabok chukhawa tongui norok subreng no lob di ni saw. Chukhawa sabo tong tabok ba chukna ha kusugo sabo tong kai sengnugo swari rok tongo. Kai to ni swari rok tongo. Engka kai to ni swari rok ba kai to no lob na nango. Engka tai sabo tong kai nokharok sumui rok o hari bebak borok subreng no lob jorang sengnungane. Chukhawa tongui norok subreng no lob di. Nokhayungo tongtutui bono lob di. O bebak bini swari rok bono lob di. Bini bebak sengkra rok swari rok bono lob di. Oro sengkrak bai swari hamani hingkai. Abo kai to ni swari rok no mention thai. Engkau ni bagi seng o hani ba ha sakawo je tongnai rok borok ni khlai tai tongmani hingkai kai to no lob nani. Engkai seng tini oro gospel music seng khlai layo. Seng bo kaisa obeying the word of God. Kai to ni kok khanai tongo. Je kai to ni kok khananai rong ro kai tor hamari khlayo. Engkau ni bagai asam no khlainyani bagai seng sob somoy ready tonga nago. Sudo seng simia swari rong no kai to no lob di ni saw. Seng nokharok kai to ni samung no saklayo ni seng elem bago tongo. Bini creation no saklai tongo sakiri tongo. Engkau ni bagai seng nokha sumui saltal borok kai to no lobo. Engkau ni bagai seng da o bebak bini swai rok bono lob di. Bini bebak sengkra rok swai rok bono lob di. Sal tei tal norok subreng no lob di. O sengnai athoki rok bono lob di. Kusuk ni chukhawa bono lob di. Nokha sakani mutai rok bono sakani tui rok bono lob di. Borok bebak subreng ni mung no lob theng. Tamni henba bodagi ma baise aborok bebak no ungbayo. Oro kai tor tamni bagai bono lob di ni samakai bodagi ma baise aborok bebak no ungbayo ni saw. Bodagi ma mane na God is Almighty. Bong kai jotto ni phan ganang kai tor bini powerful common dagi ma baise creation system go. O hani mani snamjago. Engkai o hani bebak mani engkai bobai snamjak si.
aboni bagi bini andaro se sung tongo boslamani manirok bono lobtheng boni bagi sakiretheng boni bagi kok satheng abo kaitor musung jago engka oni bagi sung sini othimno jodino sungwan suka hangkai sung phang no saimano je oro 149 ni o bars one no ang nukhangkai sung mangkai subreng no lobdi subreng thani ketal resamung resabdi bini kok khanane rok pal kuthum tani bono lobdi oro samani hingkai witness bufu bo jaga resabnani kokno sangkai pal kuthum tani sini kai to no lobnani bok lob jaknani jugyo bo khulum jaknani jugyo bo prosongsa khaijaknani chugo norok bono saimandi palo se basawai bono sakiri di hisab we have to witness two other in the congregation engkau ni bagi kaitor sengo nai mangkai seng tabuk kaitor ni songjak borok creation rok nokha sal tal nokha sumui borok hapung hatai bolong rok seng jepro kaitor no lobo seng kaitor ni kok khnao engkai angas gobang kok sana ya hayi kaitor sengno tinio program rekha sini bos hongrok jahate kaitor no lob manatei kaitor no khulumui manatei khai kaitor no borom khlai mana bagai seng o samunok seng khlaiana seng bufro kaitor no lobna musungkai jefro seng sak no kaitor no boseo hayung no snam honei seng jodno sini mang khakai how to know the god bahai ke kaitor no sinai bos snam nai honei seng sak kaitor no bono snam nai honei busi mangkha apro seng kaitor no lobnani musungo bosungno subanai bosungno protection khainai bosungno lead khainai bosungno morognai bosa sini समस्त provider hni sing sepro busi mano aprono sing kaitor no lobnani musungo sini khorangrnai sini mokhangrnai sini sak dugrunai abo kaitor se hni sing jepro saima hangkai aprono sing kaitor no lobna musungo जों tabuk je kathang tongoi rangma je sas prosas lama rangma sosao hamaro homani abo kaitor sa ano automatically box mane kaham ke toni sang abo sas prosas nai maro nei kaitor ni help bai sang kathang tong nei sak sang no busi ma hangkai apro जों kaitor no lobnani musungo जों kaitor no hamairnani musungo gauni bagai phari जों sini lob mani resab mani जों तोंनि अर साब मानि तामो बाबे जों रोसाबा कायसा हंखाय थैंक्स गिविंग सिनि रोसामं सिनि डॉक्टर रेवरेंड सिनि दाना फरायबो सैमानि रोसामं हामबाय न ओ सिनि कायतो थैंक्स गिविंग हामबाय जिसु थैंक्स गिविंग सिनि रोसामं गोबां मावेong मानो कायसा काय हामबाय रे मानि बिसिंतै ताई कहे नाकार सान माने ओ आनी जिसु आनो नाकादी नाकार सान माने अब तिबो संकाय तनो लबि मानो रिक्वेस्ट नि बिसिं तै काय तनो कतर हनै लमा बिसिं कयेक दिन सिगां काहे रसम खानि बोग्राले जिसु सिमिनो खाकजों मारो नायबो जिसु सिमिनो खानि बोग्रा जिसु bonani khaksang man na yawon barte ke hasa ke pon khaksang rawian kre amake pat hambai mani lob samani nakar san mani amake ke tong thok mani amake kai tono sing lobui resap lainai awon bagai ang tini ni o morning devotion tai bible study wo kok sarayo elemba kok sana to kengma tong asek jora kre haji kai tor singno song khaba songjak boro khaike sing tongana kai tor singno lob nani bagai singno song khaba sing lob buino tong lainai mindset we have to be mindset permanently not moving sing nora sorangya jat angkai tono mangkha no khuyasa kang lobui thanai bini bagai sakiri thanai boni kok khanai thanai a mindset protect jisuno pujo khlainarok sing krak khe basana nago abahai ke jodung sing bus kanga ukhai sakni family bo hamari manai sini dofa bo hamari manai tai sing
dofani chati ngai boskango himi mane phaji nang ang o samungno tanglaiane elemba kogwan sungmate kaitor katal ke hamari khaiten ang o jorao ang surima bai muthagai klang sinai surinai hamai kaitor ni kokno sengki sawan suka ni kok thai sengman ma bagai nono belai hambai chini lang mano nang mo thangmani bagai bo nono belai hambai nang chunong phiok mani nang chunok khairok mani seng pokma yawon bagai seng nok no lobnani bagai opruam khayo apa nang se lobjak thang gothar jisuni ni wai sana amen hambai sini sarno hambai mohai seng kaituni kogrok no seng khnanani nango jisu sawo sengno jefropano norok samung bai simi thangya kaituni bukuni kok bai je thangnai haini bagai seng jora jora kaituni kok bo seng khnanani nangmaba sengno kaituni kok bokha basa reklangmani bagai sini sarno belakana hambai anggo fadi seng tabuk sini resamung phasingono seng telek telek program no seng follow thangnai nai haini bagai seng joto oro resamung seng bumung manjakba joto sokpaya phanang mano angke seng tabuk khoroksa khalai phainai rok seng bonono collect khaioi resapnani hafaron seng thanglai oboni purpose seng naimani engkeno resamung kereng kereng seinai te resapnai bohakino seng omoni gospel festival seng sanglai maba omahakino seng kaitono lobui thanglaiwani haini bagi fadi seng tabuk jora nalaiwana resapnai sini takuk Suresh Deborma Bisrang Monjo Baptist Association ni enggai boni bisingte seng kaitono lobui tangsar resamung khnanya lagirawan haini bagi jora naro boni yagulo haini haite khoroksa sini sengkeba dadu ni ringo sakrak nongkha bobo kaitono lobnai sini dialog CBN inggai bobo tiar tong ni boni yagulo seng resam khana lainai jara jara oro listo tongnai dok sokpai ka yang boskango phai list of phai sengo bahai ka agoi thangnai hangkai hamari jomatia UBA Krishna Deborma Presbyterian James Deborma CBA Jaijor Team Borok Baptist Fellowship Dipu Sadon UBA Mirendro Tripura SBA Sikla Sumit Tripura Presbyterian Sodes Deborma Khumulung Baptist Association Resap Sri KBA Stephen Jomatia এরপরে নেক্সট নিটঙ্গ আও যে ফাইনের রিপোর্ট খাইনবা কয় সাহেলি গঙ্গা পাস্টরাল আমচৈ কয় প্রেসবিটেরিয়ান পহর দেবর্মা তিনা রুপিনি হাতাই কটর অনামিকা রিয়াং বিশ্ববাণী বীরেশ দেবর্মা ককবা James Deborma and Mrs. Mitali Deborma duet Presbyterian Sumai Deborma Sinari Tripura Bornali Riang जोंहा बाहायख्लायनाय दिनै जिहेतु चिनि एप्रिसिएशन जे लिस्ट दंनाय बरंनि बागै सिमिनो एप्रिसिएशन दङ आबनि बागै जों जे लिस्ट दंमाने आबनो फार्स्ट प्रिफरेन्स जोंनाय ओंखाय मियानि जे एबसेन्ट नांनाय र गु लिस्ट गोनां बरगु फायै दङ आबायनो जों ओपेनलि बोसोरैमानो आबो नायलायानो किन्तु जों फार्स्ट प्रिफरेन्स दिनैनि जे लिस्ट दंमाने एप्रम मियाफोर एबसेन्ट नांनाय र फाइखे बरक सेकेन्ड प्रिफरेन्स जोंनाय आबनि उलो जरा दंखा ओंखाय जों सुजुग दिवानो कारण एप्रिसिएशन आबो जे लिस्ट दंनाय दं बा सिमिनि प्रिपेयर खायजा आबो आगिनो आबसिगोन हामबाय हिंगा आं कइनाय किसा आबो खायजादि आइंगो अफिशियल एकटा स्टल दंगो टी-शार्ट दंगो कैलेंडर दंगो किसा पाइबे जादि आबनि जे किसा मासा फाइमेन आबो अरनि फेस्टिवल नि अरनो खरचंनाय आबो चिनि कोनो आबो या पर्सनली कोनो आबो कग्रि हिंगा आबनि बागै जत पायानि उंथं आबो डोनेशन बक्लायो हिंगा तै निनि मेमोरि बंगै थांनाय
Asung hambai. Engkai senior Kumlung Baptist Association ni borom genang Swadesh Debrama Payuni kenawa. Engkai abang lokal Stephen Jamatia bobo tongo ni kenawa. Tai keba tong tong kangkai list ready. Engkai Stephen by Swadesh na ready tong na bagai koi. Hello. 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 Bahai keseng pogai manai Seng no sobanai di suna Wan sung nai di min khao Omor tong sa o sung saro Suna Wan sung nai di min khao Omor tong sa o sung saro Pere thangai Jesu ni kono sung sarang nagai chơ Wahai keseng pogai mana Hapung hatai timat tisa Awar kuplung mai kul beba
bung hai tay tim ma tây sa từng nô su ba nai di su no one su nai di ni khao ô mor tong sa ô sương sa ro re Hamai sing tabuk sini dadu dialog no sing joranai babahay no station dak tiket hangai jorano nakes sanai. Boni yaklo next tong nai sini takok Stephen Jomatia. Ay torko narung matongo boni bising mathandana kay torbo no chongai de paija ayong matak sen sekango kay torko narung matongo Boni bising
thân dân cây tơ bó nô chọn người được bây giờ thay ông mà ta sen sự càng thầy từng cứ sai đâu từng mani sum so cứ ya cứ sa mani bin ke na no sanane asai pe ka bo si di thane sum so na su sa na ne thầy từng cứ sai đâu từng mani sum so cứ ya cứ sa mani bin ke na no sanane asai pe ka bo si di thane sum so na su sa na ne hayong mata sen sekango kai tar ko na dang matanggo boni besing matang jana kai tar ba no chong người bay ra xóa đi đó phải nó lấp lại cô sâu nê cô sung sa cao đó nó lấp vì đó sắp lại xóa đi đó phải nó lấp lại cô sâu nê sakao vana lo beida sablaya ayong batak sen sekango kai tarko narang matanggo boni besig mathang jana kai tarbano chong người được bay ra ayong mata sen sekango kai tarko narang matanggo boni besing mathang jana kai tarbano chong người được bay ra Hambai sini dadono hanya hai sing tabuk jorana lai fina sin takok Stephen botong khaba dakti khlai jorana nafki sana
ujungnya hana nono hamzakna kereika hana kaksang makreika tong thai kereika biang thangna walmaya nang sai chungya hamzang nai tongo nono khoroksha nini chugyano beba nono ga bole nono nai sing tongo khatang zaga boni khao Soitanono mecenanayo kirimakuplo sansaro hene lengla thai krika fan krika nokbar kotor shipsai tongo nang sai chungya hamza ngai tongo nono koroksa nini chugyano beba nono bole nono nai sing ai dongo khatang zaga boni khao nang sa jungya hamza nai tongo nono khoroksha nini chugyano beba nono bole nono nai sing ai tongo khatang zaga boni khao Ambai kai to lobsak Sini Stephen Jamatiano blai ke hambai hamti hai ke no kaiteran biskang tongi ricabai thangi tongdi hangkai tabok sini biskango sini Khumlung Baptist Association ni Sodes Debrama ricabai khanarenai bopai khangkai sini ricap sri sini lista tongwa ba ricap sri phaike aro report redi hangkai sing abo pai khangkai sini Sodes pai khangkai sin Kishan Riang Bisyabani sini Jaijor team phaima tongkhangkai yang biskango phaidi sing jorano narangna bagi Jaijor team totong
Jai Jor Team Tong Khangkai Nor Buskango Phaidi Ganawa Phaidi Sing Ricapnani Joran Bisingo Stage Kasana Nang Hambai. Sick. Hello. Sick. Kisingdak sung ni budung no kengai nang rekha Hanta jangan ni pola no leng lama rekha Kisingdak sung ni budung no kengai nang rekha Hanta jangan ni pola no leng lama rekha Kaksa male mano nini hamzak mao O subray mơ thang nai xa Tông thô male mano nini hamzak mao O subray mơ thang nai xa
gisal sok tongmani hori ang sumsok niyo mazrano mutung jagnan niyo kok phairo gisal sok tongmani nini hamjagwa nini khairo pa Cái hai này sini Swadesh na belai ke hambai ke tabuk jorar na sini Kisan Riang Biswabani ni Kisan Riang Biswabani next kai abo pai kyang kai sini listo tongjak miani listo tongjak mani mati jamatya Nehemia prayer kono jorar jana bori di tongtung mati jamatya rất là phanh cam mây gần sinh subrai khi ông ai Aje kahayong bobo sini bagi Maya ganang sing subrai Hiyong nai mo tangai Aje kahayong bobo sini bagi Rizab nai mo sana Jisu no ang lobay Rizab nai mo sana Jisu no ang lobay Bose hayong ni boho Laji khair kamu nak masungso Biri pai Jisu kusuma por Bono nubai laji khair kamu nak masungso Biri pai Jisu kusuma por Lang mang Baby, I need bayaro. Baby, I need salairo. Subre ni muno lo leina. Baby, I need bayaro. Baby, I need salairo.
रोजाबनाय मोसानाय जिसुनो आं लबोय रोजाबनाय मोसानाय जिसुनो आं लबोय बसे हायुंनि बननो गैला जिखेरखा मोदां मोसोंसं बिरिरै फाय जिसु कुसुमा पर बननो गैला जिखेरखा मोदां मोसोंसं बिरिरै फाय जिसु कुसुमा पर बेबाखौ लोक जाफु बिसिं हुइजा बियो गैरोजाक बायखा लामा गोदाल बगै रेखा बयार गोजा सोगै रेखा जिसुनि आजैमा बेबाखौ लोक जाफु बिसिं हुइजा बियो गैरोजाक बायखा लामा गोदाल बगै रेखा बयार गोजा सोगै रेखा जिसुनि आजैमा रोजाबनाय मोसानाय जिसुनो आं लबोय रोजाबनाय मोसानाय जिसुनो आं लबोय दसे हायुंनि बननो गैला जिखेरखा मोदां मोसोंसं बिरिरै फाय जिसु कुसुमा जिखेरखा मोदां मोसोंसं बिरिरै फाय जिसु कुसुमा पर बननो गैला जिखेरखा मोदां मोसोंसं बिरिरै फाय जिसु कुसुमा पर बननो गैला जिखेरखा मोदां मोसोंसं बिरिरै फाय जिसु कुसुमा पर हामबाय Belai ke hambai sini kisan riang no teba kaham kai risabe khenardi joraman kai sari rokabo rejaknai tabuk sini biskango okrajuk khoraksa risabe khenarnai okrajuk sini mati jamatia bono jorar jawo paidi angkai angtesa koina sini music tamne rock artist rock yang music tamna jagawa tongkang kai cawo tam nba khorsa khorni no chuba chukaine nangu please gana wa tongkai blai ke hambai kai tabuk sini bukuk mati jamate pai khangkai sini bukuk dipali debrmano jorarnai dipali debrma kba bopai khangkai sini sunita debrma cba dipali and sunita Norok jot khorni na ready tongna bagai koi jau.
ya ba so brai ni con le or brom brom no tong wo aro no tong ơi xin na so brai bay tong ơi xin na so brai ang bay tong wo ang wo ni có khơ này tong na a na bo mơ thang na a na bo mơ thang na Hambai.แต่ว่าชายาผักกอดแค่ซึ่งคอร์ไลนี่ซึ่งบักษะแค่ตามวันสุกิตองขนาดตั้งในกิจบอยส์กอร์กูชอบไปเวกี้อาบุนี่แบ็กกราวน์ที่นี่ท่านี่กูบังมาตรงตอนนี้เห็นแค่ที่นี่นาฮาร์มานีอาบุเซ่ปุ้ยลักษณะรสนาเรื่องนี้ตาบกเจอสาวิกตาลตรงในเรื่องนั้นโอเพลตฟอร์มโตวินัยชินีเรื่องนี้เองแค่อาบุที่นี่ปุ้ยลักษณะนี้กอกบล็อกกอสเปลรสามงก็ปุ้ยละนกขันในเบสร็อกนี้อากรูบล็อกเองแค่บนิสินีมึงแค่ที่นี่เราคุมวยด็อกเตอร์จิตันนิบินีโลเกบบักษะชินียังไงตรงนั้นบล็อกปุ้ยละสักการมิวสิกทีมนกขันในร็อกที่นี่ที่นี่Ata Nafrai, Reverend Dr. Nafrai sinizago, borong ni timo puila sekang resam nai rok ni bes. Ang age ni kog rok no ra asuk tu muito mani tongkha. A kubu ni ceng jewan sok mani aborok tini oro platform on nuk jagi tongkha. Hawe ni bangi ni ceng te siya pa kotor ke khorolayan. Awo haiklai nai te chini next tongo basai Dipali babu puila ni resam nai group rok ni ceng bono buto bonai. Borok ni Vaishnav ceng orang bus kang tu bajoto ni thani ceng kaitan arlop ni hambai. Kaitan na black hamba ya fara umti haiken sin kokbora gospel jaga jaga wa pirjak thung aboni bising ti kaitan mungbo develop jak thung hambai kaitan umti artist rokna ti dulma bagai. Hello check. Cho nó phun cả ham. Ang kai cho nó lo về sắp này. Chỉ nên đọc phá rọc nó tùy ang ở sa mong nó xí mà. Kanggo
사절하는 오피레 나이디 따모 응발카 지니어 하워 와이 사절하는 완수귀 나이디 바하이 게 함나이 니니 티나워 lọc ra vì chính đọc hẳn Hallelujah Amen ta buộc ni chora tông kê xếp chora cái tổ ni cô tươi tông ni chora cái tổ ni sano knaya varome cái tổ ni thani Mazrano manai Sungsar hamyani Baca oi faidi Kai tor ni thani Muthang jak sidi O ani do faro Mokol pio di Nahari Buscando nini O ani do faro Si sabay sidi Once again I did Nini tinano O ani do faro Ambay, ay to love zakto. Belai ke hambai sini okra jigna kai tabuk sini biskango phai tongo sini bukuk Sunita Brahma from CBA Hello belai ke hambai Mia bobo kaham kai ricap kha tabuk bo kai tor bono tidul thung kaham kai tor ni ricap mungna present khai mana bagi sing khawo suri tong lai lai Hello Chuck Ang guru mani ko mi Kusumi baga Toni o ano nang kathangke Nini hani baga Nini mo kusumi baga Toni o ano nang kathangke
suga lama leni ni bagai se sale tabu nang se suga lama leni ni bagai se nini hani baga nini mong kusog ni baga toni o ano nang katangke nini hani baga nini mong kusog ni baga toni o ano nang katangke cái tội Angko bukuk sini dana belai hambai, kai terbin kau kok saka, je parisak bertrai kega kokri belai hambai, hanya jalan nanti baka ham kari capne. Angka ang tabuk sini artis na nuhuna mucungo, Kishan Riang, sorry, Chandra Singh Tripura. Chandra Singh Tripura tongkai, nini poi stage thana bagai koi jawo. Angka abon logo logi sini recap siri pai keba. Bini pore, Chandra Singh ni pore, nona jora rejang nai, bukuk recap sri. Bukuk recap sri payangkai sinoro Raju Debrama Hachuk Hapar Baptist Association. Bonobo jora rejang nai. Angkai sini Chandra Singh Hello. Musician Royang Gana tongko chanai. sini abuk tangi tongo ikon Chandra Singh Debrama SSB ni angkai bopai kangkai sini Raju Debrama HSBA ini pai kangkai sung sini KBA choir convener no berjak nai KBA choir convener bai thang Debrama bonobo jora rejak nai
keyboard tabuk tamnai Madan Mohan Tripura bo sini biskango keyboard tamui khenaranai belai ke wara masingsa kaitor muchungkai joton man sini Madan Mohan no extra quality Electric belai no hambai sini kathang kaitor no ini hayo jora kaham mangkha norong biskango ri chamnani tam kai kaitor sechu no kusugoti saitu ang tini abhai wan sugui maya abhai kai ri chamnani jora rong mananu hinoi ani thuilangwang wan sumaya sirai phangjini wan sumaya kintu ang Jisu Kristo no yasang mani pore 24 pisi ni simino ang Jisu no manu tini abusuk jora tabuk suk jora norong ni busanga busana ni bagai jora kahaman ma bagai belai no sini kathang kaito na hambari kurpaya ang 24 pisi wono Jisu no yasa puruni simino ang o kompos no suinani senamka kai tabuk ri chamna kang apuruni kompusang ri chapla ang 24 pisi ko 2024 pisi ni kompus no na ang rinai komoroi thana tong mase angle kumawoi thana tong mase Jisu nungsa no bam saphayo Jisu ang nungsa no khosa phayo abono ri chamnai 2024 pisi ni kompus soba ke mia tangsa moton ri chapkha abkhai 21 chik ni anu hamjang nai anu khairung nai moton ri chabi khatangsa ang obori chamnai tangsa komoroi thana tongwa sangli jodi ang Jisu no maya kai ani sak bai thangbo kuma khamu phulabo komoroi thangchu kamu ri chamnai asuno amdi chini music chendong no bajao Kumawoi thang na tong mase angle Komoroi thang na tong mase angle Kumawoi thang na tong mase angle Subrai Jisu bam saphai ka bo ano Subrai Jisu kho saphai ka Subrai Jisu bam saphai ka bo ano Subrai Jisu kho saphai ka Komoroi thang na tong mase angle Kumawoi thang na tong mase angle Poito ani beloi tampro sajayano saijong tampro Sobrai Jisu ano bam saphai ka Poito ani beloi tampro
संसार आं साइजों तफ्रु Sobrai Jisu ano bangsa paika Ani patarari woipo ano juba paika Sobrai Jisu ano muthang paika Oh Sobrai Jisu ano muthang paika Komoroi thanga tong masi le Kumawai thang na tong ma se le Subrai ji subam saphai ka bo ano Subrai ji sukho saphai ka Subrai ji subam saphai ka bo ano Subrai ji sukho saphai ka Komoroi thanga tong ma se le le Kumawai thanga tong ma se le Sanchara angkolo tampro Choi tayano phemlo phapro Sobrai Jisu ano katiri phaika Sanchara angkolo tampro Choi tayano phemlo phapro Sobrai Jisu ano katiri phaika Ani sumjong narari woi ano phang rusuka Sobrai Jisu ano muthang paika Oh Sobrai Jisu ano muthang paika Komoroi thang na tong ma se le Kumawai thang na tong ma se Subrai Jisu bam saphai ka bo ano Subrai Jisu kho saphai ka Subrai Jisu bam saphai ka bo ano Subrai Jisu kho saphai ka Komoroi thang na tong ma se le Kumawai thang na tong ma se le Komoroi thang na tong ma se le Kumawai thang na tong ma se le Hambai joto nona khulum pekha Sini Dikon Chandra Singh na Blai ke Hambai kaham ka nai to kai Richabi thangka abon logi Sini Madan Mohan Tripurano Blai Hambai Bini music tama nugu Blai ke wanama singsa Kai to na sing biskango lob mang tong nai Tai sing wanama singsa nuk nai Phadin kai Sini biskango Raju Kaisa artist phai tongo Raju Debrama HSBN Raju Debrama Bini pai kyang kai sing bai thang Debrama no joranai bai thang KBA choir convener Bobok kaisa special presentation khaina hani request khajau
Sengsai mangka pohor de Brahma bo phaja kini khenawo te kaisang kai Motomti de Brahma Hatsuk Hapar Baptist Association. Gana gini tongkang kai, please kindly. Hello. Kisah signal tadi Motom de Brahma and te kaisang ka pohor de Brahma. So music system ready dikhai di janja. Jora narang na bagai. Okay, hambai. Sini ke tangkai turno belai ke hambai suno hapung harkolok mau mukri ke hambi tini hai no hai jorak ke haman ma bagai kai turno hambai ang resap nani himang ke tabuk sini je keyboard kamai thanai sini takhu gokra Modon Mohan Tripura bobai kom thingjak eba compose khlaijak resap mung Subrayung ni kothumano sawi sabaiya ar samung resap nai Resapna sekarang kaisa sana musung mangke sung musicians rock by je resapnai waisa phano rehearsal bu kurui ini bagai sung o stage si tabuk on the spot preparation khlailai ma bagai isa misa orotu mungke norok jotono na kar di kaitor bana karthum
biniak paise borok senam jago mutai rok bai susai sana hinkebo bini mungse be bangsle kusukugo borok bai susai sana hinkebo biniak paise borok senam jago mutai rok bai susai sana hinkebo bini mungse be bangsle kusukugo kebo bai susai sajak naik bini okeplai ketar kotho mano kebo bai susai sajak naik bini okeplai ketar kotho mano bebani bebago uilate pai thago yafang tei bujugo lobjanai kai torbo bebani bebago uilate pai thago yafang tei bujugo lobjanai kai torbo subrayung ni kotho mano sawi sabaya bahai sasini sabo bai susawi sana subrayung ni kotho mano sawi sabaya bahai sasini sabo bai susawi sana sawi sabaya bahai sasini sabo bai susawi sana sawi sabaya bahai sasini sabo bai susawi sana Hambai kita lob zakthong. Sini takuk rajuno belai belai ke hambaya faro belai kai na tatokar capka khas rangi kelangka kaitor bonate bodi dultung sing bin thani phaine jorawate bor chamung khana nai tabuk sini jora rejak nai sini oro kbni koer convener baithang debromano jora nai bini special mungsasuk present khaina mucungjak mani bo present khaiting abon poreng kai sini tinini sini o kokborok gospel music festival ni president sini president reverend dr nafrai jamatian bajara rajanai abo pai kyangkai sini o pandani convener sini pro pastor Gandhi Nabo Jora Razak nai.
hambai katang kai tono tai joto omahai program kahamno arrange khainai rongno committee rongno sang wansuk mai omahai ke program nai thok kaham ngana nai rucamung ang kebangno compose khai ke tai buskang ni bisibo phai tongo o bisibo jora komni bagai Christmas nircamung bo phailia kaisa abo sini ani by Tracy Koloi by Benurupini ni ricamung Christmas ni abo time sodongai sengkari malia kaisa ke te kaisa tongo bukuk sunitani bono bo kaisa subject tongo abo bongkhornai buskang jorabo ke o recently o yarong ke ang kaisa samong ka ke ricabdi musadi abo abo rokarika abo hita or samong nang choose khaimang ke ani nok ni ani babu bo compose khaimani obo 2013-14 no compose khaijak mani tai obo recorded botongo kaisa okay obo no rchabi nai noroni puskango or samong ke nini hamjak ma busu kotor nini khairok ma busu kotor Hello, Chi. Nini hamzak ma besekotor Nini khairo ma besekotor Loboi tonggana hambai ruwana Muthangnai o subrai O Muthangnai o Jisu Hamzama besekotor Nini khairoma besekotor Loboi tonggana hambai ruwana Muthangnai o subrai O Muthangnai o Jisu Nini hamzama besekotor Nini khairoma besekotor Loboi tonggana hambai ruwana Muthangnai o subrai O Muthangnai o Jisu Subrayung dagi matongo binihani bagai wansukradi Subrayung dagi matongo binihani bagai wansukradi Hai ke bebang nini na
Subrayung dagi matongo bini hani bagai wan subrani Subrayung dagi matongo bini hani bagai wan subrani Hai kebe bangini nama Subrayerna Oh Metangai oh Subray Oh Metangai oh Zisu Nini Hamzah ma bersekotor Nini Khairul ma bersekotor Lebih tawana hambai dewana Metangai oh Subray Oh Metangai oh Zisu Nini Hamzah ma bersekotor Nini Khairul ma bersekotor Subrayung kogrema tongo santi hai ke norok manana Subrayung kogrema tongo santi hai ke norok manana Naik di hai ke norok di mana Oh Metangai oh Subray Oh Metangai oh Zisu Nini Hamzah ma bersekotor Nini Khairul ma bersekotor Lebih tawana hambai dewana Metangai oh Subray Oh Metangai oh Zisu Nini Hamzah ma bersekotor Nini Khairul ma bersekotor Bago okok tongo Zoto borok bono maklum wana Elen bago okok tongo Zoto borok bono maklum wana Hai ke bose kukui Subray henanu Oh Metangai oh Subray Oh Metangai oh Zisu Nini Hamzah ma bersekotor Nini Khairul ma bersekotor Lobui tongane hambai dewane Metangai oh Subray Oh Metangai oh Zisu Nini Hamzah ma bersekotor Nini Khairul ma bersekotor
o subra o motangai o Jesus Sampai. Belai ke hambai sini bai thang na tai bi ko singer na belai ke khana tokka kha ba chawon nong ri chamung ro khana kang kai tor te ba lob jak thung nong no te ba hamari khai tung tabuk sini biskango kisah sa kok narak nai sini kok bora gospel music festival ni president sir. Hello. Mororo Paisa Ka Takle, and Guy Punkaham Zotono. Jotono Funkaham Jisuni Mugui. Korakotoke de Salaimana Funkaham. Mia Hai Kasangma Wunglia Satung Kutuma Wunglia Kasang the door, Kleine Kaitor, Suno Ritongo Kaitono Hambai. Angkok Taisa Tiny. Artist rok na rasap nai rok na tam nai rok na they photographer videographer rok they sound control khai nai rok na rok na kok kasara ni bagai ang basa utau mia sapung nai nei kya nai mane rasap mane khnathok joto rasap bai kha khaba sarai klang bai kha hai chok na hawa wasungba Pastor Biswajit Chamahai Chingba Hakai si thung no pogui rasablai lop salai tonguyana Omono chung mia fru chung awano bakawo feeling kayu awano bo samani abo kok kuboy Nke ang tabo kok kesana musumane ang tini fungai ke payu sini sound they light drop na ang paine logo correction khai phegra kha oro pohor kusung ma kotoma tomoni do ke ang mia kok rasab di hazagine basa phai from mokol si nogli angi pekha te kaisa aro asogi tong fro oro ni light white sebaino krima sungsa khlaine mokol thangta to keraka Nke ang borok no amte hai tak hai di Nke borok kok na zakha nori khibika kaham nu khlai kya Sini light Omo kaisa tong nai stage ni bagai omo kaisa tong nai Oro kai besa kai tham ble na Kai tham yada kai tham Asuk wai na suk nai ang norok no koita Inke videograph sonoro live telecast khai tongo kai norok sound by action by jotono balance kere holai di bui nai ni nayu nai comment khaini khayu kabang ma senior comment sopaika khorang pao music pao khorang kare ke aborono balance kadang mi abut koi kha borok borok balance kale khai kha ifono sunok comment takhlai jak thungseng joto
खाफां स्राङै फाइमान जाया फानो जोंनि लाइव टेलिकास्ट नायै WhatsApp दै Facebook YouTube rogno nahinai ai 1000 millions hayung sakositau to media ni molble jodo enjoy khailai dong sini gospel music festival tong tholai dong churilai dong boyego gera sabnai rogno ani koimung tongnai norok mobile lo nai tar sabdi bijab no nai tar sabdi norok muito maya ban tui tong di waisu su nai di haipano eye contact rasabui tong pru mokol by mokol thap klein nai sigei rasabdi baksa am haiki rasab phayo ngakeno joto khasrang bayo nai tong nai rok ngakeno oro simakhang mobile simakhang hakeno pai thangkha khorang simi khanai tong suboni makhang nugya ama ngakeno asuk bakha basaroi nang asuk kama rasawi tong mone asuk bakha basar ma heta ani bang jeman sak nayai rasab makeno sanai je mansak ang sao ma bakhawo kanui nagoi baihat khayoi rasabdi bakha sarangai bakha phiyogui ne rasabdi khaba sarai nai je khnai to nai ro khaba sarai kai to ni thani jo tono jisuni yakung yaphango nini rasamung bai jo tono tui phedi amose chini samuk akte kaisa koyani musulman ke norok rasapru jisuno se lowi rasabdi borok no khana thogruna bagi tar rasabdi jisu khapur khake bororo haino khapur nai borok no lobui tar sabdi borok no khana thokjak bai thang anai nai lobui bu tar sabdi jisu no lobui sabdi ke ang nukha chini borok ta khono rungya khono nai serengna nai choreography masalai mani masana le kalai chini borok haipano masai simi tongo rasabya hai masai simi ne action simi khai tongo rasabya anti ke bono english bahina impact bakhawon thangi nangi ata nang rasamongo tam sai tong khana bono action bai samung bai nang phuno acting khaina kokro bai ke musun kari ni musun kari ta musun kari ine nang musau ga masai simi tongsio bukhululema kare rasamung kare am hairo ta khaidi ngate kaisa ang koina musumani ka khai te kaisa ang koina musung ka khe noro khali rogo phana taklai to manlia jafro chung program khayu jeda phana ro program khaidi lab haina orono music tamuine orono rasap na hinga ke sakang baira musician ro bai asogine practice khale hai tomasama phai nai aro thangai hu ne pharang lai bai si oro rasap phai nai abo khano holo song thangta ke amo hai tang thang isa naong tirona muitona layanta sini baroro phai masaka phai tongbai okay जों रसामुं रसावलाय थांलायनाय कखना लायनाय ओंखे आं आसोंनो मोथाग्रासिनाय नांफ्रो आं कक साफिसिनो आसोंनो हामबाय
ต่อทำไปกัน sini Reverend Naporai Kok Samani Blai Kok Kaham Aborok sing Simona Nango Sirunani Blai Kenan for a certain criteria life untong purogo abor sing maintain makaina Ngai tabok sin biskango phaitongo sini Richap Kurung Pahar de Brahma Bono stage thana bagi koijawo abo pai kyangkai hai sinoro kaisa artist phai sok pai kya kacham artist buku Richap Sri bonobo joranai bini music system rok jotono in advance ready khai tongkai blai kai chanai hambai jotono pungkaham isa nong ni khorang mo khana mu chongo pungkaham belai khana hamba ya faro kai torno ozrawo amo hangke bini khairokma bini hamjakma ang salbrumo chini langmo obo haike mani tongmani hangke ang tabuk sak sijak rechamong no recap siwana o recap mung ang 2010 rogo simani rechamong ni kok bothmang kha obo haino kabang ma zorawo no chini langmo cheng kaitor no pogo tai cheng bini biskang ba bini bagai sakhi ing thaniwo kabang ma kebeng mong phaiwa langmo abo haike no o rochamong no snamjakha ke ang puilaw ke kubun rochamong rochamna hani tiaring phaima se yaba taku khoroksa sakani ni sak sijak no borchap di so ang abun bagai obono rochawi chaitogi kaitor no lobnai hambai sim chang đi Excuse me, please play from beginning. Let's start with it. Sing. so bright.
Hallelujah, kay tolong jatuh, kay jatuh na hamari kay tung, or samne bisinte, hambai. Belai belai ke hambai sini pohorna, kam kai ricabai kena kelangka, hanya hai tabuk joraranai sini buku ricap sirina. Sini buku ricap siri pai kangkai, Motom de Brahma Hachik Hapar Baptist Association. Totong ora Motom de Brahma. Okay. Motom ti de Brahma Hachik Hapar Baptist Association. Bini pai kangkai sing joraranai Jai Jor Team Borok Baptist Fellowship. Jai Jor Team Borok Baptist Fellowship. Wala na sinagatangkay ito na hambay. Sang no mahayke jora kaham laman yung bagay. Ang resap na anisak ni sejak no. Kini hani res lop mong nang lop nai. Oro kok thay hingke hamari wati. Galaya ni sago. Mosom sa tong ruk mabo yakasak hakawan. Trong sa tông rớt mơ mơ ya ca sa kha ca wana mô som sa tông rớt mơ mơ ya ca sa kha ca wana hamare ne wate kalayana Mosong sa tong rớt mơ mơ ya ca sa kha kawana Mosong sa tong rớt mơ mơ ya ca sa kha kawana Oh
सा tong rước ma bo ya ka sa kha ka wa na mausom sa tong rước ma bo ya ka sa kha ka wa na Sini bukuk recap siri no blai blai ke hamba ya far bo kaham ka recap ithangka tabuk sing jora relai nai sini hasik hapar Baptist Association ni Miss Motomti Debrama Pai buskango pai present khaina bagai Miss Motomti Debrama Abo pai kyang kai sung take us item na lena that is panel discussion testimony khaboi angkai sung abon bagai sini Reverend Apurva tai Reverend Nilmoni no jorar nai panel discussion ni bagai hambai Hello.
belai belai ke hambai sini motom tino. Abok sini biskango kaisa special item. It is called panel discussion. Or panel discussion o achuk nai. Angko. Inoro guest tong nai Reverend Apurbo Debrama. Kai Reverend Nilmoni Debrama. Bong na biskango stage o thana bagai koi jawo. Abon log lagi o pandano anchor khainai sini chief engineer Tinku Jamatiano biskango thangai question box question file talangai agungna bagai koi jawo o boram gnang phai tong nai rangno borok bahai se bongni richamung compose khai kya a compose khai puru bongni khawo bumting kha busuk recording khai kya busuk busuk richamung rok sikya abo jotno singjang Friday sing serai kai kena lai nai. So time is given to our anchor. Hambai jora kahni bagai. Ang kisah Friday. Hello check. Balik ke hambai jora ni bagai. Seng tabok belai important discussion o thana nai tongo. Ano jora raman bagai hambai. Ani yagra tongo senior pastor Reverend Nilmoni. Deborma. Bini details angsai hoito nerokte kaham ke saimano. He is a legend, composer, songwriter. Ani yag siwo tongo Reverend Pastor Apurbo Deborma. Bonobo they need no introduction. He is a legend, a composer, and also a singer. Do. Gapani bagai borokno sung manka. Ini panel discussion do. Apun belai ke borokno lam sugo. Engkai ang tabok borokno ler yawoi. Ang borokno question khainai koekta sungnai borok apuni mote sung discussion khai thanglai nai. Ang pui lawo. Ani yagrawo tongnai sini Reverend Nilmolinos prashno khainai. Boze bangma song compose khaika song lyrics khaika abono tamo bukhawa habai tamo inspire khaika nono je amhai kaitoni kano je suyei te compose khainani tamo inspire khaika nono abo kisa sadi belainya hambai ang jepro resamung mas huyo apro phola katharani thani phai ani khawa mukti puila kelayu, mana bukau kaisa picture ani thani tubur phayo, engkai ara samung je pro sui pro angabo angnu sui huni wan suya kai jani phola sa angabo sui huni ang wan su, engkai je pro ang resamung sunya thango kai jani phola no okok thai bahaying nai sur bahaying nai abo 2 ba 3 minit di misingono abo kok thai bai tuindok buano rei klangta. Engkai abang sak sepuila ani lang mau sepuila abo efek khaipi abo khaka ma bai mokol mukti bai khlaye ama hai resamung ang mas hita ama ke mas ya pare khoblai man no engkai phola kathar sano siri hune ang wansu ang sakno angno siri hune dabi kha kai tor phola kathar ano siri bai ang abono same question sungnai sini Reverend Pastor Apurbono nini bukhawo tamo inspire khai je song compose khai song resapnani ab tamo bukhawo phai abo khaina nangkhana abo ke saikna ri lukorok jotono phungkam kai tolom jakthung tini o jora man bagai kabangma borok ni buskango share khlainani tei mokok sungjak man klok sanani oro ani borom khlajaknai borok tongo srungjak nai borok tongo ani khajan takukte bhuksong bebak ni buskango ang sakbai thang charefrun simi sile sio 1983 afrang Christian ing ako 1983 wo hostel tongpro ang koktang sikha abo sabon naising o tipura wansugi tabuk jora
abo bosyang 2002 fai recording kleka abo divert kleka Christian recabmungo abo tabuk wani diary tongo abon klogo bang koktang rokke sio carai puruni simi inspire jodi hinkangke Christian ni sekang ang inspire mani koktang rok sinani abon kai tabuk kerika ani kaka Sushil Deborma abon klogo ang recamung khub hamsago abo carai puruni simi abo tamnani Bangla recapmung thung, Hindi recapmung thung, bebag recapmung bai tongo tako. Pia ba? Baptismo ka 1987 31st October. Abon klogang Christian recapmung kisah serengka. Abon sekang serengka Christian sekang 6 month ang girja payo. Abon klog Christian recapmung rok ang serungo. Recabo aban uklogo 1992 ang diboro thui tongo angka bol tungnai borok ingke afro kisah diboro thuzaka ajomsa ang abo muk thangode imangode ang sia ani reca ani bakhau kacang ngi pheka abo bahai kecang ang sia asuk kecang abo sorry sengsar ni kecang mahaya ang recapte henerte heto parangi thangka abo nuklogo bisa hak pucuk jaga aro al baijak adul budul itongo asa katui ang juta charano himui thangka timarukungo thangui sogui khangke no ang pasaka hai ang ba oro timarukung sibla amtui keno afro asuk kecang kha recamung phaika keno afro nin khao khakchama krike subrazation lobdi arcabung phaika ang khub basi tamo practice krini bagita basuk tamle mano ang basi ni joto ang siu basi bai ang arjamung snamka oktai tebaka ani puila first tamnani compose aitorni recapung ambai sini pastor no belai ke nangkuk mani kok bo bahai ke Resamung rok suinani abo inspiring ka abo try ke sai kana leka sung saiman ka bo sate sai thangmani bo age football player bo tongmani football player ngai bo kai tonoman kha bo sports department bo sakri khaimani kintu kai toni calling by bo ranio pastor samung khainani ma phaika abai bono teisa sung yafa khorol bayana phadi sung tei kisa bo ang sungai hani tongmani bo already advance sai reka borof samung no bo puila suika bo no sut diklai raka ang eki question na ang sini debare nilmoni no sungai bo bini first song na ngke bini first song no resap nai sabong khana au ki sing sinamusungo ang ani resamung mane recording khaiji amtik to bus kango bo tongho haibano ani khanang kugoi khakam kugoi kap kugoi marasa man hingkai o kalbari cross thainyai abone seng nungmani recording khai mane youtube sarok na hingkai ang asarai ni bung to saimia bor mijura mo thangai sarai khorok sa sikonsa sini miju ta bukung bisingo ar samungno direct focus borok khaikata O Kalbari cross thinai. Ini first song. Ini first song abo openly nuksak manita. Oh, ang nijebu saimia. Praise Lord. Engkau makai abo resap jagai abo direct focus manita. Engkau abo ni pore to gabang ma tongo ama haja. Engkau abo kani puila ni first song abo prokasyo babe. Hai pun abo resap ko belai kai. Taman kai to rano repent bo kai kai to ni hamzak manang busi mang kanakar manang busi mang kam tija. Kai to ni phola katha na convince khaya abno siru ni angwan sukata lagi hambai
जों ताबुक साइमालायनाय जोंनि पास्टर अप्रबनि देबरमानि थानिव निनि फार्स्ट सं तो नों कम्पोज खायखा साखा अब साबो रोजाब खाना बै लावो ओंखाय अब किसा साइखना रेडि एबं आंते किसा क्वेश्चन मनन खाइसिनाय जे नों कम्पोज खायो अब रोजामं तो विभिन्न सुर दं जों साइमानो अब बो जनराव नों सुइनानि अब कम्पोज खायनानि अब नों प्रिफार खाय अब सो साइडसलि साउ फार्स्ट रोजाब आं रोजाबमुं सुनामनि बिसिङाव पहिले फार्स्ट रोजाबनाय ओंखाय रेनाल कान्ति देबरमा मृणाल कान्ति देबरमा अब एलबाम नि बुमुं आं पक्का किसा ini ata nafurai bo recording khlayo tamnani arjabmung Christmas ni rjabmung arjabmung sengsarni sumsok nakarna bagai jisule achai phaika arjabmung recording khlayo ang khanaka oke perfect rjabmung mirinal rjabkha ke abono actually ang compose klemani puila tamnani recording box layo abon klogo ke ang bai Gautam Riang ani kicing borokni produce klai recapmung recapkha o borokni sarok oro tongo ani thapangni bachui Vinita o borokni sarok bo abo puila recording ta kenin khau khakchang mo krike hingke ang actually recapnan tongmania o bai kontra tinor recaprina tongmani bo sak hamiani bagai bo haimanlia keba amnani chin kogwai kaisa tongo uyung haima romjakha ok janani uyung kha abok amnani jotonai seler kuk ok mania hangke ak uyung no akuyung ke thok ya phong tok hangke abono machao na kuyung ke kharbo manjaya joto tok bene chajago mahai yogya amti kuyung hai abo tamnani marchap khatako an magisa tamnani rok singani semano ya kai ang rjab ya se hintan belai hambai bo takuk mrinal kanti first song bini composition ro sabi whatsapp message wano suyu ang tong nakar baidi ang tlong makamang ni sawar mau dok kokri hambai ngertai next question thang la na ang singmani jonar bo jonar ni prefer khlai ni singmani bomti sur bai suinani abo no composition kai pro khainani abo nirok khai kias sinani belakena hambai ani khao kai torje pro khao kok sapayo awor bibine angle tongo kaisa hangkai nakar sanmani mane nakar sanmani mood anoru phaita hangkai tai kaisa hangkai tong thok mani mane ar samgono khana kai tong thok nai hangkai tai kaisa hangkai kothoma kaham pir mani hangkai un bagai ang part khai resau mas kya romdi preaching ni gan hangkai resam hangkai o ta khuru nora wan sungai ki jisu hamjak dongmani abo sini dana prai sini SNB ni sini ronjit no borsa beka o ta khuru nora wan sungai ki jisu hamjak dongmani salo hangkai salbo thangrek bisi bang rabo o resam rok ang mas khiyo hangkai tai kisa hangkai ani khao omono kok sauje jokon jung jisu ni society ing thangane apro to kabang ma angle ni resam nang hangkang kalbari wo resap jaknai aburuk bang masakya jora sokpai ke toksaro pungo jora sokpai ke toksaro pungo mani ar sap mungno ba ang masakya angkai aboni bade ba sing teita mono ka Christmas ni resam Christmas jisu raja asai phai ke Bethlehem hawo aborok ba ang masakya tebe gongam ti Christmas ni resam rok ngau joto tang sanani abo somobuya angkai wonderful tebo thipuro
थैपुरो रोजाबजानाय आबतिरगो आं मा सैया आम तैया कन्थतिना गां साब साबनो बिसि इउज खाय हेंखाय बेनुरुपिनि सिनि सुनिता अरुण जमतिया ओंखाय ताई borongni bisingono ang ani rosamno pranyo resab अरुण जमतिया रोजाबमान हेंखाय ani langmale hemarok subraji sule anori horo hemarok हेंखाय सुनि हेंखाय हायुं कतरो हनि हेमारक borok ma रोजाबखा नायथक o हायुंनो गायतर स्नामका फलानि चांगो स्नामका चुखने चुखानि चांगो स्नामका आबनो आरो सामुंनो आं बरनो रोसाब हेंखाय ani rosamungo ang puila compose khaima pore ani khawa obono kaisa kok samakai bo rosamung bai bo singer gothok ang amai ke bashui ma rosabrota engka ani every favorite singer engkai benu bai sunita borok ani borok ni bagi ya fakral lain kita belai nang borno rosabrka ko Arun Jomatia ok horok tamta engkai borok kai kaham ke rosabba am hai jang kabun bagi ang wan suma engkai preaching engkai encouraging engkai tamnai tong thoknai jat tai hup borok ak resamung khanakano kaitor bai gana o klus ingnai jat amti resamung kaitor anoro phaita gawo bagai ang kaitor sa hambai maro kaitor amti gib ruman bagai ja belai ke hambai nangkuk mani kok sai gawo kana mo tharogo bo a resamung rog resab jakta awak tai tong thokta praise lord ang same question sungsnai bohmo hai tone rock abo sajak suithane mane composition khaipro Belikan hambai, capung sur, animote, angwan suk manike, tune payo according to his or her background, bini experience, bini environment, the way he born and brought up. Tiga paino ang di kagotorka, di atarhani day ani baithang culture ni je ang rungmani knamani directly tai indirectly borok to motivating o influencing o tiga bhaino ang tefru compose playo afru ang sia piaba oste compose klaite abo phaika na abo to bini background obviously tamnani depend klayo how he made and the structure of the song abo phayo ang wansuk man ani ke ang reference simini ang silesio bangla phano hindi phano hindi ang wansugo ang ani achaimani sekangni 1956 1955 1962 aboroni radio ni simi knawo hindi ru cha abor wang joto saimano anjirong ni baul song bhatial song sema sangit joto sangit ang siu aboni loge ang siu kok borok ni radio je broadcasting ngai tongmani abon uklogo ang siu chini background ni e tongoi ni khorang jadu college ni khorang ei gana gani english ni recapung ni khorang aboro wang siu ke ang uila compose klaifro ang wansugo abo Christian recapmung khanamani uklogo ani je bisingo sampot tongmani o abo ai numili ui phaikana ne ang wansugo te kaisang kai tabuk o jorawo ang jefru phana ang recapmung senamo afro ang ageni recapmung ro ang muito khlaigranai ageni tatrani agini borrok recap mani aborok nang muito klai horosakan of course side by side modern influencing phaimani obviously ani mind tongo teba ani motivate ba ani one shuk mani
abo ang wansuk horo ai klai ang abo no develop klai tu wiman no ani bakhaw ang wansuk ta ko ang bini kok saya ang bai klai ke recap mung abo khorang phaimani ku phaimani abo achom sa phayo gari kapru rogo juk okra thui bacha phru rogo bathroom bisingot tukui tong phru lama him phru rogo jemon nomni suppose tampu hilo thangka afro ifil phaika do bishi humbar yagra yaksi yakli khopang ngomujang rei yakli khopang ngomujang rei bosor ketal ni abo baso kawi thangpro ang dol bai baso kawo ang borok gana gani kok salayo hai panang yang naharei thangpro at kasab orof hap hayo te kisah hangkai romdi o borok ni sarok ani buai kusubai afro bondu ba ani buai kusu bondu rotnomoy buai baksa flower mela o thango rajbari o flower melango afro ang thangi rajbari o nayo rajbari no naharo afro fatlai o borok ni sarok ani oro phayo fat chaklai engke abai klai bufru phai recapung abo saimania tak abo hoito abo sakani kaitorni yes pan ambai Jafro fola guide klayo abo haikeno suijak te ngi thang hainble kai sung saiman laika pori bibinno situation ni bagai chini reber nilmoni bu suika jemon thipro ni kailei bere ni tongthok pro ni new year ni bibinno situation no mili ruwe kan suikai ni saka kai ang tabok kenonai no sungnai ayang chini pastor no pilla nang jar samang suima bising te amo message je khananai rok tam no bujitung nei nang composition khai jak te ingna asole ani ar samungni bisingti khlai bor kaitor bai tei bu ganawo মানে ক্লোজ রিলেশন গুড রিলেশনশিপ ওংথং আবনা আনি না হারমুংটা কারণ বড় কাইতনি থানিতে গানাও ফাইয়ে কাইতর বাই গদালাই বিনি স্পিরিচুয়াল গ্রোথ ওংথং আনি না হারমুং আমতৈয়া ওংকাই जेफ्रो আর সামুং কতে কিসাবো सिनी बर काइतर बाय थानांगै बो सासिंगनर टुननि बेबार क्या कक सका टुन हंकां बेसिबाग कोनो जातुय कलेजनो किसा आं तानो जातु कलेजनो तानो खांकाय सिनी बररकनि दंग तंगता हंका जातु कलेजनो तानो खांकाय सिनी बरकनि दंग तो हंकाय सिनी बरकनि बखाबो दतिनो नांगाबो कारण आबो सिनी सिरिसितनि बररक ककररक रसा फायम बागै बेकेरेंगो हाबजाक आसुर हंकाय सिनी आसुरनो किसापा तास खाके हंकाय आबो रसाल आरो जामुंनि रसालबो फायमानो नुगजागौ आमाहायता ओंका ओंखाय सिनि आ कम्पोस्टनि जे कि कायसा टुन हंखाय आबो जातु कलेज सोंजागौ आं नंमाता हामबाय बेलायके गां ते बेसि बालुरलिया जेहेतु बर कबांमा कम्पोजिशन खायखा आं ता लास्ट ते 3 क्वेश्चन्स दंगो आबो एकलगेन सोंसिवानो आबो एकलगेन रक सालायसिदि सुइखाबा कायबसो रसामं सुइलायखा abo kaisa nyok sajadi tei je samung suijak bisingo oita bororok saiman kha ba sarok jaya kho kebo saimenia kho oita tong samung compose khaijak abo kaisa sajadi tei last to chini je upcoming singers rock composers rock borongni thanio nirok agi ni siping compose khai phani rock borongni thanio tamuk kasar mung tongnai abono kaisa salai jadi tinta pila hangkai koita khaika tegesan ke boss stage tongni ni samung rok tegesa ke message to younger generations belaina hambai hangkai ani resamung to abo record khlaije abo tongo recording khaijak bu tongo am bagai record khlaijak ke more than 50 ka kha hangkai khaije ke hangka to 100 above suijak am tuja abo resamung boyrok ni bo baksa resap jage tongo ka tabu running abo tongo running o tabok studio pending duja tonggo engka tabok angu mia kaisa yapar kaisin takho bisu jinno saimia bo bhai ke resam nai engka wa kefan jodi no ngano resam kaisa sui raga dang resam nai hingka angoni somoi kai tong thani nasingo
kaitoni phola jefran time de khangka ngawno sui pai ja ma ja openly abo nasini ma tong resam senya ne yang ko kono chesta khaya kaitor jora jefro bo asumsa kaitoni phola jefro ano khao kok sapai ja purang ma suyo ma ja mele hama Taung ni younger generation no. younger generation ka ngawno sana mo sungo phadi singsi ni kaitor no resabui bo lobui bo kaitor no lob lai siwon karon sungchani resamung mo samung to nongkhori jongo কিন্তু আবার বিশিংতেই বসে जों हामरि फाइनो साइमे किन्तु काइतनो लमाले हामरि दंब्ला आबागे आंखानो हायै जों काइतनो गथां तंसार लब लायानो आम हाका कक नां सानांगो जों गोदाल जेनेरेशन दङ Ambai, abo no teisa ni yak si tongnai Reverend Pastor Oborbono ang musungnaই how many songs suika post hijo tong agi resabjaya ko te younger generation no ram ko sanai ko Pulau sound recording 41 actually it's the recording ha ke ai do love that too kai tham rusap mung ang abo sijak tongo abo surman lia amhai dairio tau bo tongo afro recording ni ko grei ke kamang ma borok recording mage pheka abo khai pok jak kha abo kasam dairio amhai khlai ka tham recording ang gumalia tabuk duita ani recap mung tongo abo kaisa paijak te kaisa paijegi ako ang wait playo right tamnani stock word ni bagai abo tamnani naisingui tongo ang recap mung khlai ang first priority ro chondo mili renan chondo ei agini kok thai rock kemajak rock original rock tabung borok siako rock purna ni ang chai togo amhai suppose chondo ang sano last recording khlaimani thap thai kairem pairem oito serem kherem adu kolok derek irima bai khasruk amhai chondo mi rik layo ang chai togo stock word rock abo tongthong abon bagino ang kisa abai klayo hachugo thangai ang thu hachugoi thangai thu ang nukha mai kaijak thap thai kairem kaijak thap thai thapabu thai tinta ঠিক abai klai hachugo mai ma kayo suja klai kaya ke thap thai kairem ma kayo recapung ni puila theme ang onsugo jemon last the journey of Christian life the chini Christian जीवन ni journey abo ufil nahar naibo abo recapung rok olok khana mujung kai khana nai do ke abo tam nani ar recapung abo hai klai sijak je adu kolok teruk kirima bai khasruk life amhai abo je monekro hachugo mai kaijak abo thangmani hahai aro thangkai se siwo ingkai tabungni cherarok thap thai kairam aborok sia ang cherai furun sima kle torjak thondo mileri abo ahai kokro ang khanakha suppose aming tukuya pomati baria top thai wasoko baya kumplawo mui kumu peria kumpla tabuk tamo hingka kai tabung cherarok siklak kumplawo jibono mui kumu perlangya wasoko jibono top thai baya tang wasok abhai top thai ni yakung se akhom ni yakung hai bhai kle bo banai bot hawono bo ma tongnai abhai eternal truth suppose abro kebang ma chondo chin kokbrung ni tongo if you able to fit nung jodi fit klaiman khang kai to ni kogo literature develop nai right literature develop nai abo khuriya ke sab naruk nai kebo naruk ya tabung ser abo silia thaiman lia ang chai to go jengsak je recapung ni bisingti literature develop recap ni bisingti chondo miri khlajani recap ni bisingti mungni bisingti kobita something we have to tamnani preserve for the next generation
next generation. Okay, abon bagina thaching saman hai. Tau new generation ni borok no abon ang koyo. Try to dig something. Cakurdi. Okno. Mia ang salai mahai. Kotor kesap. Abo tushar no rika. Actually tong sini koko. Ingkol no. Abo tau ang dorong no saken dorong banu goi si sahunan. Banu ya? No. Okar no thang sugi di nung awan nai. Ya hak le kebang ba tongo kriya. I'm trying my level best, my dear friends. Humbly, tamnani ang dorong no sawo. Try to dig something. All the composers. Try to dig our own tune. Try to fit our own tune. Of course, patar ni recap mong ni style tondi ekta. Sini style bo try to compose. Abono kaisa they kaisa hangke pronunciation. New generation. Kok borok no shortcut klai tong tabuk. Shortcut. Ang once ago, this is the platform to react something. They tamnani abono reveal klanyani tamnani kok kesarnani prakash klanyani abo. Tauni ang oro agar to lawo more than 23 years I'm here. Ang nugo change nugo ito. Tapos maising ay kerika masing. Tapos naising, ay kerikan nasing. Tapos paidi, hadi. Tapos klaidi, el kerika kaidi. Tapi kebang ma. Yang mai klai jeng tamthani shortcut lango. Abo orosimia. Ini para wang nugo syukur mani, Brihaspati barno Bishubar mani. Actually something we have to tamthani keep our original tamnani aborok no chung nango new generation thania ne abono poimung original no chung nang nai at least si thani abo chung ma thik ma ton nai sa thani ba practice ma khlai nai tabuk romdi isapok se thang sokat parcha si thani o aborok hingkai thik ma tong nai tai sa thani bo chung abo chai tok lai no ngya khe tamnani abo ulor ke brok ni abo se thik thanai tini original abo tongla on bagino recap mung ni bisingtei sima ni bisingtei recap mung kai jotun slai siye ni boyok pore phleg recap mung kai buik nanai o abono bagino tamnani bela bela kleno pronunciation most important recording jokhon khlayo abo take time sifrubo jorana di perfect abo kari di tamnani kebang kom abo ya perfect I'm trying my level best I'm not angbo perfect ya I'm trying angbo rutuk thani chaitok thani tongo ambai sung belai ke nangkuk mani kok sakasini younger generation ni bagai borok tam khai phaika kaib sek khaika bebak seng khenalaika angkai borok no tewisa hai sini pastor Reverend Apurbo Debroma te sini pastor Reverend Nilmoni ni bagai seng teisa yafa khorob layana borok no seng kaito ni chani suri nai borok teibo serai rono tui dului teibo kamang suiman thung teibo tobu tersa mong banong manthung jotono hambai Sini panda paine na kya? Hai na hai. Belai ke hamba ya faro. Sung o platform ni bising tikai. Writer, composer, singer rong ni data saiman ka, serengai man ka. Amti hai ke ne sung sereng lai ne sikla rong bagi belai ke good opportunity sereng thai tongo. Pading kai sini biskango sung tu nai. Kasa senior gazal recap nai. Subhas Debroma KBA. Buskango paina bagi koyau, au pai kangkai sini khazani. The last song kai sini aja kaisa special band. Special band tongo
abo Jaijor Music Band. Jotona reading tongdi abo paikena sing pandana mutublai sinai. Hangkai padi sini Jaijor Music Band paya sekang sin khazani no jorane. Please go ahead. Hangkai nor music bot fitting khalai tongdi tabu thangai buskang aguk de thani. William katangkai tani mungbai jotono na hambai te chiba ya pharo ang rasam nai me ni mo ke an gan ya mon babuni gan se pastor nilmoni ni ge omo rasap nai ingkha orun jomatia asuna
polabai anghim narengya ano neng teidu jadi bethangai subrai jisu nini polabai anghim narengya ano neng teidu jadi bethangai subrai jisu ani lang mano subrai le sameng nazago anggono no ya faro ani lang mano subrai le sameng nazago anggono no ya faro ani lang mano nini musung tei angkong narengya ano neng teidu jadi bethangai subrai jisu nini musung tei angkong narengya ano neng teidu jadi bethangai subrai jisu ani lang mano subrai le sameng nazago anggono no ya faro ani lang mano subrai le sameng nazago anggono no ya faro ani lang mano nini wan suke yang him narengya ano neng teidu jadi nini lama yang him narengya ani subrai jisu wan suke yang him narengya ano neng teidu jadi nini lama yang him narengya ani subrai jisu ani lang mano subrai le sameng nazago anggono no ya faro ani lang mano subrai le sameng nazago anggono no ya faro ani lang mano
belai belai ke khama nango sin khajani ricabui thangmani kukubina sing sin life kaitor nango phading kai sing last band gospel band tongo abono khanalai ne abo pai kyangkai sini ojaga phungni siming sing achugui tongmani tabo diporni lanjara sing achuglai manka abon bagai sing hambai relainai sini hambai rena bagai sini reverend Jong Bahadur Sarno koinai paithakni session ni bagai closing hambai rena bagai angkai phainai di sing maicha bai kyangkai tinta ni siming araitan siming sarik ni pasta jora kaisa program tongo richapmani tai worship or worship through praise by Michael Debrama TVCU bo lead khaina bage bono koinai abon loglogi kabangma richamung tongo angkisa saklai rongne Sojor Debrama tai Catholic Saint Alphonsa Paris Kumulung tebo tongo Bishobani Kumar Goswami Debrama tai ojaga tongo Tripura Presbyterian Church Synod Pohor Debrama and Bishobani Mr. Kishan Debrama angkai Kokba Miss Barsikang Debrama Mr. Apple Debrama Bishobani Tripura angkai Rosma Debrama SNBA Miss Beautiful Tripura SBA Mr. Milan Tripura SBA New Life Choir NLDC then Reverend Samuel Debrama Tripura Presbyterian Church Synod Body of Christ Group obongka pasta jora norok tong khangkai kindly contact kai sing nong nino record khai tonnai ungyang kai sing kechar majaro alka singer raktonga alka artist tonga bongni mung dairi nai angkai sarik jorao panda tonga pastan 30 jora kisa tea break nai sorry pastan siming 5:30 jora tesa praise through worship by Pohor Debrama abopai kyangka 5:30 to 8 p.m. sarik ni pandang nai kechar majaro singje artist or list khaijak bongno renai angkai je alka ketal final bongno berenai sing 8 jora narikjak sing abo 8:30 ba 9 p.m. jora phone extension khainai hambai
check dibor kaham joto no Krishna ni bisinti phai manchak phainai joto taku buhugan slai okra kusute sak salai no angani khari hamsama de cheba ya foro beleno khatongo te ang hame maya foro organizers rok no suno oro jaga jorani mamba ke resamna hanai sing resapna himani abo khanai kol din nang jeta chini resamung no abo jemon sungbo nogi mano jemon Psalms chapter 32 ni verse 8 o sung nogi mano bahai kaitor suno naikol abno tuino sing resap lainai kaitor tini lang mano naikol di hanai so ese kori tong mano kaitor monakar thungor monakar Michael Dinen Ani Volano Juba Dinen Ani Langmano Michael Dinen Ani Volano Juba Dinen Ani Langmano Mong
Hambai, kaya tolong sak. Hello, hello. Belai ke hambai, saya jo tim no. Ni rok no tang ni resap ding chamane tang sa resap ka anyway. Praise Lord ni rok belai ka ham ke resap ka. Angkai ni rok jehetu tim music joto tui phaima ba. Ni rok lunch ni pore kisa nai sini te kaisa committee hoite ni rok no koijak ka te tang sa resap na bai do. Ni rok ready tong de. Angkai tabok orang ni morning session ni prayer khai mathak jangnai close khai jangnai prayer khainai khachini senior pastor Reverend Jong Bahadur Deborma. Isa bahasa lain sih. Keplai sekai itu nana hambai ro, pungai drop ni simita buk zara, neng baitang pom tinggai, ni besarok no teidulka, nono lobo, nono baik no. Bebak no nini hamari. Nintani suryo ini o pungbali ni bebak program pai mahai. Sarik ni program bo. Nini hamari sini sakau boxin jadi bebak na masang na tui kaya nang hamari boxin de. Nang tabuk oro ni kutulay mawo, leng lamawo. Apa kaitor ni hamzak ma? Subrayung Yesus Kristus ni kairok ma, holak thar ni khak sangr ma, kusung tong plai si thong. Amen. Belai ke hambai, sini pastor no. Tabuk seng lunch break, kai lunch break ni pore 2:30 thik arai ta semua seng tiwi sih sini program sini lagi ni. Joto no hambai.